Angsong nangpai arlu thupo de ho, nangpaklang thupo. Jo don atum ladak ke jojo de cholo. Hello family, welcome back my YouTube channel. Pini abangke dak jo. Karbi Langpi Eastland Eco Tourism Park pu along neli pini labangso video abangke dak juidam pu, lasi nanglitum nanglangdun non, nanglitum theklong po de ha. Non adim along lo kelele adon atum. Adim along kelepo, la Langpi aroi par nangpo. Anpen nanglitum mo-an le vang sitame inut pen ticket en nangji, inut pen 20 rupees tho, inut pen ticket en nangji. Lasi mo nanglitum le vang sita ticket ba en nangpo. Si nanglitum non keparpo. Dolong a-best tanglo ji. Masbur lo. Bai de van melo. Hoi, nanglitum ta vang tame nangjui tha. Welcome to Karbi Langpi Eastland Eco Tourism Park, Digisir near Amtereng, West Karbi Anglong. Adei don tame. Cha ho, non ta kevang atum dopik lang non atum cha ho. Non ladak si vangpo ho lahai ke ha. Non dak lo latum vangji. Non chair along ingdam si nangkok. Oh. Ko kecho ahormu chevan juthe dalo di. Best lo dai. Di. Oh, best pik lo kamarli. Dak chair along ini. Best pik langmepik don atum jo, nangtum ta nangjui tha lapen pining abangke alon pi-o-et ho, moning pen. Abangke alon pi-o po. Moning pen alon pi-o pusi hala ahemphu atum nangthandun, lasi moning ta ansose alir alon pidun lonang, ning arong chipi nang lapen mena Karbi Anglong ta angtan pen atum aphan tame birta pi pen nangpajui nang, mena havar lo, lasi ansose pachethang nang, ilitum ta support dun nang, lalo jo. Latum me chepe-enjoy pik don atum jo. Banghini. Atum ke inut pen beer ebong bong kecho ahormu chevan mo daksi jo nangkejun. So hem thengsong along pai dampo de ha, nangpaklangpo ho ladak lepa. Jot lo bo. Chon tha, chon tha ta. Best pik bo lagi. Oh, ma. Jo don atum ladak ke jojo de cholo. Lahai jojot abangke bihek hek pen chonlong chotchot lo, non thedung pen abangke chon chepin lo. Lasi non neli ta chon-ik lang de ha. Kerak abang hedi. Jo. Jojo de chon. Oi, koi parting thuel lo chon je yak ding tan ma. Wow. So hem thengsong ma best pik me ya. Lang lang de. Thengsong pai arlu thupo de ho, nangpaklang thupo. Wow, best dung ya. So beautiful, guys. Ingni me dung lo de. Oh, angsong pai arlu thulang de ha. La ingdeng hini do laso hem thengsong ke. Khara dung di. Parleng chetna lang pulo la. Don don bang parleng chetna lang pulo di. Arong chetlo yo. Oh. Dak ni ho aram e. Dak bang aram tan puku. Ai yo, kom. Labang hem thengsong lo don atum. Ingdeng hini do, angbong pen ako thengsong abersi le he. Ingdeng hini do. Ja ho pu Langpi parai sorta nangkejui vang renti lo yo. Chal hai ke. Now let's go down. Kesung lo don atum ya. Arleng ong chelo, khara ong chelo lo. La, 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 la. Place me ulu la hudi. Best pik la.